C'est comme ça. Goudebe a croué de l'air qui est un arload évite renabli ar stalioù l'air machel ar mon ebrezoneg gant an dud et fel d'ar gevredigez mignon et d'ar brezoneg mon pellor a kendreri embregerechou al. Et mai ne pas ezigina ur voestad o stilioù evit brouda an dud da gas ar yezvaraoug e beda labour. Toutes petites choses très très simples. Evit ma choum fait beo hag eus ar pemde, on eus izom gwelout a klevet anei ie e bar ar stalioù. Se zo koz on eus ar c'hoant, displek, penoz zeus moyen ober evit ma vo brezhonek war ar pakajou, panelou ar stalioù, responter kemenadenn responter an embregerechou. Stalioù zo, evelamment e kareiz o deus gret dibab an duiezegez war an talben da vianna. Me ral in c'hoaz, hag ervez ar roedat produet de breiz, e vo talvou du skaout en tol chikour digant ur gevredigez a labour war an dachenze pel zo. Bindiou a oa ret kaout aneo evidamp, pegur an embregerechou tre vras, ninket a ene po beur un dramenak evit ar brezhonek gant ar brezhonek er vue pemdeziek. Men nous un ket penoz ober. A neuze redo skoagela, chikour aneo, evit ma vo eiz ober un dramenak e brezhonek en embregerez. War a lerien stal pik bezet achema an nol o stilioù assemblez gant listenad ar c'hwer kan embregerez bennak o deus embanne de laken dija mod pevod ar brezhonek en arao.